Qırımda milliy areketniñ bülbüli olğan Şefiqa Konsul ile vedalaştılar. O, 84 yaşına kelip vefat etti. Şefiqa hanımnıñ cenazesi Aqmescit şeerinde qılındı. Şefiqanen qardaşımıznı nece bileyik? Milliy areketçi, Mustafa Konsulnıñ apayı olıp Şefiqa hanım da milliy areketke qoşuldı. O, qırımtatarlar aqqında keçirilecek toplaşuv ve narazılıqlar aqqında malümat tarqata edi. Bundan sebep KGB evlerinde defalarca tintüvler keçirdi. Amma buna baqmadan, o, sesinen yaqınlarını quvandıra edi. Güzel sesi içün onı milliy areketniñ bülbüli dep adlandıra ediler. Bunen beraber Şefiqa hanım onlarca yır ve muzıkanıñ müellifi ola. Onıñ yırlarınıñ cıyıntığı dünya yüzüni kördi. Şefiqa Konsulnıñ yırlarınıñ ekseriyeti qırımtatar halqı ve milliy areketke bağışlanğan. Ah, Vetanım, doğğanda yer emes, v polnıy golos, Dilegim sensiñ, bağrıñda teslim etilsin soñki nefesim. Etip fidağa bağışla. Bu initsiativnikni antı dep qoyğan edim ben. Toprağını közüme sürtip ant eyledim, Qırımğa qaytmayım, toqta, dep söyledim, dep sözleri bar edi. Şefiqa Konsul daimiy şekilde ATR telekanalına qol tutıp, özü nefaqacı olğanına baqmadan, maddiy ceetten bile yardım etmege tırışa edi. Yayınlarğa qoşulğanı vaqıt işğalcilerden serbest Qırımnı körmege arzu etkenini aytıp, yaşlarnı milliy areketke qoşulmağa çağıra edi. Biz yañı Qırımğa ayaq bastıq dep quvanğanda, bizim dinimizge duşmanlıq etkenler, 200 yıldan berli duşmanlıq etken, kene arqamızdan kelip yetti. Bizim millet çoq şeyler körip keçirdi, revolütsiyadan keçti, Nikolay cenkinde de iştirak etti qart dedelerimiz, bu büyük cenkte de iştirak ettiler. Kene de bizni sepe-sepe, öldüre-öldüre bitiremadı, aqırbeti de bitiramaycaq. Episi bir bizim millet azatlıqnı sevgen millet, kimsege boyun egmegen millet, boyun egmedik, Egmeycemiz. Şefiqa Konsul yaşlarğa yapqan muracaatlarınıñ birinde, Biz yırlap bitirmegen yırlarnı yırlap bitiriñiz, bizge yürmege izin berilmegen soqaqlarnı siz keçiñiz, eñ esası, devletçiligimiz tiklenmesine irişiñiz, dep aytqan edi. O, yaşayışnıñ soñki künlerine qadar qırımtatar milleti ve ana tili saqlanması içün küreşe edi, bunen beraber dünyanıñ çeşit memleketlerinde yaşağan qırımtatarlarnı Vatanda toplaşmağa çağıra edi. Bütün dünyada yaşağan qırımtatarlarnıñ episi kel toplaşsınlar Qırımğa. Eñ erten bugünde bugün Qırımdaki qırımtatarlar urf-adetlerini unuttursalar, qırımtatarlarnı yer yüzüne ğayıp etmek niyetleri bar. Bizler mında özümüzniñ kim olğanımıznı ispat etmesek, ayaqlarımıznı yerge terencerek etip basıp, Bütün dünyada oturğan beş-altı million qırımtatarları kimniñ diasporası olıp qalacaq? Hı? Kim olğanıñıznı, tamırıñıznı, ecdadıñıznı, başımızdan keçken tarihiy meselelerni unutmayıp, halqımızğa, bir-birimizge biz sarılayıq da birlikli olayıq.